Croeso i stream fawi! Heddiw ni'n mynd i fod yn chwarae Pacman Battle Royal, Deja Vu. Ond ie, ni'n mynd i chwarae hynny a edrych ymlaen. Mae gemau retro yw thing ni ar YnChwarae. Ni chwarae lot o gemau party, ond ni'n joio mynd nôl i gemau retro bryd I gilydd. So, awn ni nawr. A I chi gael gwybod, yr joystick ar y dde yw'r un sy'n mynd lan lawr, achos pawb yn gwybod Pac-Man, chi ond gorfod defnyddio joystick, really. So, nawn ni switcho nawr... Ie, ar y dde, ie. So, ni'n tiny am reswm, achos ni eisiau gweld y sgrin cyfan yn Pac-Man. So... Right, so start button yw'r start button. Yep, so dim ond tri i ni heddiw. Na I check os mae'r sain yn bach yn uchel. Dwi'n teimlo am ddim gormod, so ni ddim gyda echo. Ond dyle fe fe, okay? So, ni'n mynd proper hen ysgol. Pwy di play? Na, gawn ni weld nawr a fi ddim yn gwybod, falle bydd y rown neu dau gweithio hwnna mas. Right. Gawn ni weld. Dwi'n coch. O, dwi'n melyn, yes. Yeah, boy. Oh, beth? Oh, sugar. Ydyn ni'n gallu bwyta'n gilydd? Ie, ond beth os mae ddau ni'n fawr fel na? Ooh! Oh, wow. Oh! Yeah, boy. Oh. Hell yeah! Hapus, Hapus. hapus. Ghost yna'n dod lawr. Yeah. O, si, mae e hangi nawr. Nwy hyn fel, like, joystick. Ie, gallu ti. Ie, os ti eisiau, ie. No, na, rydyn. Oh, yeah. Oh, na! No, bugger off! Cewn ni ffwrdd! Mae di'n rhaid gyflym! Oh! Oh! Sut na byd? Sut lle gan neud hwnna? Oh, shit. Lawr! Na! Damn. Da iawn. Ti'n gweld y fath o gêm ni mewn heddiw. Ie. Yn gyd yn dywe. Battle Royale. Oh, dwi'n coch. Lan! Ah! What? Beth oedd hwnna? Yeah, baby. Mae hyn yn unresponsive. Right, wyt ti eisiau newid I bod yn nhw? Bydd hwnna'n neis, ond fydd ni'n gael chwarae y gêm. Okay. Gael gorffen y gêm cyn. Gorffen y gêm, achos o'n i'n meddwl am hyn o'r blaen, achos I rai pobl, byd nhw eisiau'r old school thing o falle D-pad yn well. So, na I roi pawb yr opsiwn I newid e. Na! O, fi'n credu bydd e'n well gyda hwnna, nawn ni trio hwnna tro nesaf. Os fel ti dweud os... Oh! Diolch yn fawr oedd hwnna'n life-saver fyna. Then. Fi ddim yn siŵr. Beth oedd hwnna? Fi ddim yn siŵr. I mean... O ti di ennill ti sôn? I rang yn ref, rang yn like replay am hwnna. Ie. Sgwch yn dda? Roedd hwnna'n unfair. Mae'r anheg o'ch yn rhan o'r gêm. Oh, bloody hell. Yep. Oh! No! O'n I ddim gweld ti dod draws yna.
Who's Pac-Man? No. One more sort of two wins. Try again. Does ni gwasi start? Neu ni eisiau switcho fe? I fod y thing arall. Gallwn ni cael break. Ma'n i ti? Sim ots fi. Mae fod wedi dysgu yna. Okay. Ie, fi. Fi arfer. Yeah. Fine. Right. How i gwasi start, felly? Dwi'n just mynd i just dalu rather than just symud i'r pre-ratio. Yeah. So ti gyda'r... Okay. Whee! Right. Woo! Oh, sorry. Mae'n nice bod yn actually pause on. Yeah, mae ie, nath ys dwi ddim fel arfer, ie. Fi'n joio hwnna hefyd. Rhaid i chi gweld be mae'n edrych. Right, mae'n barod? Yeah. Rwy fi ddim yn symud lawr. Pam wyf fi'n mynd lawr fyna? Mae'n unfair. Rwy fi ddim yn symud lawr. Yeah, bye. Push your deep. Yeah! D-pad? No, what the hell? Wel, rown nesaf ti'n gallu switcho fe i'r un yna ble mae fe yn y D-pad i gweld os mae'n neud yn gwahaniaeth. Ar y control? Yeah. Okay. Ti'n gyflym. Damn, boy! Oh, Oh, not good. Dwi'n gyflym yna. Dwi'n gyflym. Na. Na, oh, flip. Yes! Oh, na. Oh, na, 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 na. Pam. Oh, dear. Hell yeah. Good. Oh, fi'n caru Pac-Man... Gofio Pac-Man 3D games ar PS2? Yeah. O ti? Ti'n joio nhw? Yeah, rwy fi'n chwarae Pac-Man... way. Wel, rwy fi'n like day. Ti'n hoffi unrhyw beth? Oi! Oh. O na, ti'n mynd i gael e. Oh, please. Oh, no, I missed! Good. Oh no, you got me. Piss. Oh, bloody hell. Oh! Oh! No! Sut ges ti? I ffwrdd hwnna? So I'm sure. Oh my I god. swear if fi'n mynd trwy ghost. Yeah. Roedd Oedd hwnna'n... hwnna'n nuts. Oh god. Which cael Flint sound like? Yeah, fi'n credu bod ti. Pwy sy'n gwylio? Pwy sy'n gwylio ni? Neb eto. Neb. Miloedd o bobl. Actually, mae yna 3 person yn gwylio. Dychmyga fod, twyd, lan yng Nghaernarfon neu Aberystwyth, Cerdded. Yeah, mae rhywun... Rwy'n... America? Highland 20 yn meddwl. Yeah, fi eisiau chwarae bach o Pac-Man. Mae Battle Royale format yma'n eitha cool, though. Yeah, mate. Oh! Mae'n satisfying, ynddo e? Yeah. Gweithio. Ei, noswaitha Hemrys. Ydy, mae sŵn ddim mor gwael wythnos yma ni wedi newid y thing. O ie, mae hwnna'n dod right now. Right now. Right now. Go arall, boys? Yeah. Okay. Right, fi'n mynd i trio... Wel, os mae'n unrhyw wahaniaeth o gwbl. Gyda'r D-pad. Popeth bach... Be? Sorry. Go on. Just completely like derailed the conversation yna. Mae'n iawn. Go on. Amdani. Ydy'r mouse Saul Goodman. Yay! Saul Goodman, yeah. Dyna fe. Yep, good. Rwy'n flin. As yn overall yn stream yn gyffredinol, lli. Dwi'n mae bach yn dawel. Oh, dear. Ah!
Roedd fi'n panic o fanna. Right, un munud. Ni gyda'r pwer nawr i actually mynd off a pause o fe. So gallwn ni newid e. So Popeth bach yn distaw. Distaw. So sut ni... Desktop a gato, be ni'n meddwl? Probably beth di'r game dod trwy o. Be ti'n meddwl? Y volume y stream os yn y gameplay neu'r mics neu'r ddoi yn nhw? Mae'n bwysig Emrys. Overall, yn stream yn gyffredinol. Yn gyffredinol, so ti'n meddwl, sut ni'n boosto fe gyd then? Sgwyddi. Dim siŵr. Troi hwnna lan ychydig. Emrys, troi volume ti lan. Yeah, exactly. Sorry. Sa'n siŵr. Yeah, achos os ni'n mynd nôl i hwnna, ni'n gyda'r un issue fe bod yn... Overblown ar hwnna. Falle i ni gallu rhoi lan tipyn bach. Beth nhw arno nawr? Just hanner ffordd. Yeah, I'll be there dod nôl, pai ffain. Okay, hello. Beth di hwnna fel? Ydy hwnna'n well? Ydy hwnna'n iawn? Hello. Test. Hello. Okay. Na ni trio fe fel na. Emrys, ydy hwnna'n okay? Yeah. Alright. Oh. Mi ddim eisiau hwnna digwydd. Ti di gwas... O na, hwnna yw e. Sorry, neud bai ti yw e. There we go. Coin. Dyma ti. Oedd hwnna wedi clico... Pai clico cefn os ti'n gallu. Dim bai ti. Ad eto ar blymyn. Mae'n just rhoi arian ydi hwn. Rhoi o ads ar O, stream. okay. Hwnna'n syniad da. Dwi'n trio hwnna tro nesaf. Ydyn ni'n okay nawr gyda lefelau? Troi'r algato o game, nice. Gallu rhoi game lan pin yn dach. Ie. Felly faint o arian yn derbyn o hwnna? Un ceiniog neu rhywbeth. Hanner ceiniog. So faint o'r wythnos? Hello. 1, 2, 3. Ba-ba-ba-ba-ra-bi. Hello! Hello. 1, 2, 3. Hello! Hello? Hwnna... Oedd hwnna wedi troi chwarae. Doi knob. Okay. Amdani felly. Diolch Emrys. Gwasgo start pawb. Okay, dyma ni. Sorry, yn Dang. Of a Pac-Man? Oedd o Pac-Man. Yeah, achos Konami fe, Japan. Pac-Man. Japan! Mae'n ffain, mae'n iawn i bod yn anghofus. Ti eisiau fain? Be ti'n meddwl o Sega yn ail gychwyn? Pretty cool, eh? Sega yn Mae'n special kind of talent i criw yn chwarae methu defnyddio'r OBS audio monitor as intended. Yep, it's a kind of magic. Emrys, mae ddim yn set up fi iawn, oce? Ond ar newyddion da, mae Owain gyda ti wedi printi sy'n shut up. Get away! Yeah! Emrys, fi ddim yn stream yn chwarae heb tech issues. Ni'n neud yn bwrpasol. Sa'n gwybod pam. What the hell?
Ffeindio. Ffeindio y rhythm na. Feel the rhythm. Mae'n rhaid i sut Sut nes i methu? What? hwn yn y joystick. Wrth gwrs bod e. Allee, be o'r sticker. What? Oh, shut up! No way! Instant replaying o hwnna. Sut ydych chi'n dysgu hwnna? There again. Mae fwy o rounds yn rhywbeth. Wel, na, bydd o beth yn siarad. Go on. Pac-Man World 2 o PS2. Ah, okay. Rwy'n enjoy'r game yna. Okay. Pac-fi. Wow, ofalus. Achos... Try safety, pobl. Try safety. Mae'n fine. Sorry. This is more bite. Mae'n boeth. Mae Tymheredd wedi cael rhyw effaith yna. Mae'r Chinese yn boblo. Boblo? Na, ddim eto. Paris i awn gyda'r pet. Oh yeah. Yeah. Beth yw'r coding situation y man cef yn y tywydd poeth ma? O, cooling! O, dwi ddim. Does na ddim cooling, ond ni wedi cael bwyd, ni wedi cael diod, ni wedi cael digon o ice cubes, o'n ni? Ie, ni yn y casglu dwi ddim. Bugger off! Oh, Owain, ti'n bita fi mopro! Oh god. Sut mae'r cooling situation yn Carnarvon ar hyn o bryd? Yeah, coffee's cool. Coffee's cool, yeah.
Peach Bunch. Ti'n beth, gallwn ni mynd mewn y crwd a dweud gorau o newid y gêm, actually. Ie, i'r Gymraeg. Ie, wrth gwrs. Ymlaen. Crwydro. Beth ni gallu neud fan hyn o ran yr opsiynau. So, game... Sut dwi'n neud e? Ti'n am fe? Oh, damn. OK, so hwnna ddim yn hwnna. So... ti'n gallu gwasgu lawr yr un ti? Oh, yeah. Here we go. Oedd hwnna'n helpu. Right. Dyna fe. Right, so hwnna... Beth mae'n dweud i actually mynd mewn o? Start, probably. Yeah, OK. So, round numbers. Nawn ni newid hwnna i... Be ni eisiau newid e i? Oh. Mae'n just mynd i nawr, ie? Naw, OK. Nawn ni newid hwnna i naw. Game speed. Ti eisiau newid? Na, ni ddim eisiau. Na, mae'n neis bod yn gyflymach. Background music. Oh. Coin options. Ie, ni ddim eisiau newid hwnna. AO test, nope. Popeth arall yn ffain. So, nôl â ni, felly. Nice. OK, Namco. Namco. Amdani Namco. Mae Nam ar fy mhob. Ti'n cofio? Namco. Cofio Nam? Pac-Man. Oedd e ar fel un o gwmpas fel bwrdd. Right. So oedd e newid pwy oedd yn gael y testyn. Yeah. Gimmick da ar gyfer rest o'r Cymraeg, beth ni'n weird. Yeah, boy. Damn! Bent a knee. Dwi'n cofio, y game sy'n mynd efo Pac-Man, yn erioed wedi chwarae. Oedd, like, rip-off. Gob guy. Diddorol i weld sut mae'r fel Kevin D roedd yn newid achos ni am mynd drwy. Ydy jyst yn mynd drwy. Oedd e just 10 gwaith. Ti'n gwybod newid addasu faint mor anodd yw e?
So, o'n i ddim wedi cael... O, oedd e'n pathetic, really, so o'n i bach yn fed up. Ond, rhywbeth da di. Rhywbeth da di. Oedd rhywbeth wedi gael so, nes i... Ie, rhywun arall. Ond, a ges i fel pêl, fel tennis, ond bouncy. Sbon. Pêl gyda gyd o'n o sbon. Oedd, o'n i'n impressed. Oedd y wirioneddol yn dal. Wirioneddol sbon. Sbon yn iawn. Where's the bloody power-up? Let's go try our bloody there. Dyna pan mae'r cwci yn crumblo. Ti'n siarad liwro fi mewn i fynd. Iawn, dyna backfire ti. Ti'n perfect i fi. Oh, bloody hell, sut ys ti'n sgwyd? No way. No bloody way. How do you know? Oh my god. What ghosts? Hold draw. Yeah, roll. Ar y roll. Sausage roll. Wrwch gilydd! O, bydd yna'n awesome os bydd e wedi ysgoi fi. Yeah. Yeah, well, that's what video games are really cool. I like Burr. Yeah, mae yn. Dyna fe mae'n fwy. Wel, mwy fel hyn, ond ie, wrth i fe... Ie, yn ei vintage pawb yn Shut up! Sut ti'n ysgoi like a... Na! Milan! Mr. Pink. Dice sting. Oh, for God's sake. Oolali. Oolali. Oh shit! Oh, Is back. hey! Agos, yn dwi? Wel. Cofio chwarae hwn yn Kongs Caerdydd Sbelen yn ôl. Oh, mae'n good. Tip my camp. Yeah. Oi! Ai!
You got good. It's good to be memory of... Mae'n hwnna'n like digwydd, like, in like real process yn beth o'r gwbl. So mae 4-4-3. So yeah, mae'n neud tanwy. Naw, ie. Da iawn, pawb. Mathematics, fan'na. 4-4-3? Wel, 4-4-3. Ond gorau o bim. O, dde 4-3 da. Cyfle i ti fynd yn gyfartal. Ie. O, fi'n gweld. So gorau o, ie. Gallu dychmygu just achos yr elfen cystadleuol yna, mae yna upskill, a mae yna bach o look, lliwgar. O ie, ti'n gwybod beth sy'n dweud am Castle Cross? Dwi ddim yn dod mas yn mis awr. Mis Awst? Ie. Os o'n i'n meddwl, hwnna fel backup i, gyfer heddiw, os mae hwnna... Ie, ti o'r un o'r gemau gorau ni wedi chwarae ar Fideo? Oedd y gêm shuffleboard yna? Oedd hwnna mor dda. Fi'n gwneud tro nesaf mae 4 a 4. Mae 2 yn 2. Oedd e'n mor dda. Oedd hwnna, nes i joio hwnna gymaint. Hwnna, gyda teulu. Aros mis tan ni cwrdd â'r boys, so... Come on, quick now. Ken. Mae'n fynd Mis Awst yw. Ebrill. Awst to August, I'm like, no way. No way. Ebrill, yeah. Mae'n bod amser, mae Awst yn gwneud sy'n... August. Augustus. You're showering up in it. What? Oh, hwnna ddim yn fyd yn y pan. O'n i'n edrych ar un ti a somehow goroes i. O ti ar ôl nôl o Denmark? Ie, Mae fe'n... Fan of deal. Mae'n ofnadwy. Mae angen Efo mynd misoedd. nôl i'r misoedd. Ie, rhaid mynd nôl i ysgol. Trust me, ti'n Mister, Cywir bach o gardariad. Just canolbwyntio ar pellets. But dyna beth i ni ef, beth i'n mynd Da-da-da-da.
gwyrdd. Mae'n gwyrdd i'n bod. Gwyrdd. Rai ti yn bod am amdano te. God, oedd blown up o gwyrdd. Yes, granted. Ond oedd ni wedi joio ni. Yeah, exactly. Oedd Emrys dal yn gwylio gyda crap audio. Oedd e'n fodlon rhoi fyny am hwyl, asbryd. A wnaethon ni ffonio Megabol, neu beth bynnag o'n hyn. Sy'n bod blown up. Mission Impossible credits. Super Bowl nerfed. Flippin' hell. Die. Yeah, tag on, yeah. Wow! Oh, damn. Agos. Oh, bloody. Ti'n gyflym? Oh, the ghost going on. Ah! Everyone's nice. Yay! 8 more scores. 8 more scores. Oh, mae rhaid ni godi'n gyda ar y bwrdd. What's that? Where's my rock? Oes, ni ddim eisiau bod y losers mwy ar ganrif. Come on, nawr, ni angen nhw angen y gefnogaeth. Coffee against, like, team literally newydd, trwy'r dda. Yeah, well, Like, Ionan. Mae gyda nhw a fforddwr gwych yn Eddie Jones. Eddie Jones. Eddie Jones. Oedd hi'n boeth iawn. Wel, boeth yn oed ti, ond... No!
Cofio ateb popeth pan ti'n ifanc, pan ti'n ifanc skill. Skill. Shwt ti'n dweud? Skill. Skill. Just scoot specific, matter what. Dim sweet arall sy'n amlwg. Dyna yw'r nod! Melon. Beth yw hwnna? O ti'n gallu gwasgu fe a mae fe'n neud fel... Sa'n gwybod beth oedd hwnna. Oedd e'n okay in Japan? We are normal and every. Ti'n ddim yn y bachu? What? Ydy e? Spam? Oh, right, ydy e? Shut up. A bachnod yw fel talnod llawn. Gair ar... Sorry? Go. Beth bynnag yw hwnna? Nawn ni enwi fe cyn diwedd y sesiwn. Rwy'n cofio, roedd fi mewn... Roedd fi mewn... Ti ddim bod wneud yn yr ysgol? Roedd fi mewn... Oce, o dyna be... Pawb yn mynd trwy thing. A roedd fi fel... Fi ddim yn cael hwnna yw fel peth mwyaf bwysig o'r siarad. Rhoi cyd-destun nag. Bruce i'n hoffi y bachnod. Bruce's price is right. Bruce's a Bucky. Oh no, bachnodau Bruce. Alright. Bachnod boi. Sut nes ti osgoi hwnna? Rai teg i ti. O'n i'n gweld just... Don't even, yeah, it's far dictionary. That was sut mae hwnna'n rhywbeth. Bydd ys geiriau gwahanol yn dod i fynd. Get him up, really.
Nes i ennill... Fi byth di bod i cops. Byth yn fy Wel, miw. pwy sydd yn sydd Na, byth yn fy A miw. Street St Mary's, yn Oedd dweud? Ffridio. Ni'n ffrydio nawr yn fyw. Wel na, mae'n dibynnu ar faint sydd. Fi'n ffrydio. Mae rai pobl ni fyw oed o ffrydio'n fyw. Rwy'n hoffi yn sydyn. Weiddi? Weiddi yn sydyn. Weiddi yn sydyn. Dwi'n colli ffwrdd yna. Llefain brackets heavens. Heavens! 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 He ejaculated. Oh, dearie me! Oh, na, Nefoedd. ddim eto. Nefoedd. Hefain sydyn. Nefy blue. Nefy blue. Hefo? Hefo ti. Hefo, yn Cymraeg. Ffrydiad. Ffrydiad. Tafliad. Hard stab. Had dafliad. Oh my. Mae'n dweud had Na. dafliad. Ti di ysgrifennu hwn gyda Bruce yn credu. Felly, marcio bach nod yn wahanol. O ie, Oh, flip. Unrhyw un o'r chat eisiau Gwybod unrhyw beth arall? Gair yn Gymraeg, jyst rhowch yn y chat os chi eisiau dysgu gair newydd Cymraeg. Geiriadau, dyn ni. Geiriadau Brucey yn y tîm! Bruce. Y Brucey bonus. Oh, bonus. Cledren. Mae geirio fel na ti wastad yn ticklo fi. Bledren. Rub-a-dub. Rubber. Rubbed. Rubber-dub. Oh, come on. Sand mold. Mold tywod. O, mwy. Yeah. Neu y tawod sydd yn... Twtlol. Talker of nonsense. See nonsense. Twadley. Nonsensical. Twadley. Twadley. Too oddly. Twadley. Twadley. Too oddly neu beidio. Wff, di ti. Wff. Oh, Pale spunk. O, ti'n big gallwn ni wneud, o'n i'n meddwl sy'n gwneud y Pac-Man. Oedd chwarae deal o deal. O, ie. Achos o'n i'n
trafod hwnna o'r blaen, o'n ni? A ni Ie. wedi gosod e fyny. Cofio ni'n gwneud practice? Wel, mae fe'n 8. Ni newid e? Ni fi credu ni wedi gorffen digon o pac ddynion heddiw. Ie. Neu Pac-Man. Ond oedd e'n good. Fi wedi agor fe chwarae gysylltiad. Mae fe'n hwyl. A mae fe'n sgil, a mae fe'n lliwgar, mae'r sŵn yna yn byth gofiadau. Right, ni'n symud draw nawr i gêm gwahanol. So nawr ni'n newid hwn. Chi... Beth? Pa i dweud ni wedi bod yn stuck ar y... Edrych ar y llun yna! Pryd ydi hwnna wedi rhaid? O na, pa i dweud mae hwnna wedi bod yn rewedig. No, whoa. It's got main gameplay. Bloody hell! Mae wedi bod yn... Oh, flipping hell. Right, okay. Rwy'n rhaid troi hwn off o ar eto. Silly. O, ti ddim yn cael... O na, ti yn cael mic ar sy'n hyn na. Ar y un diwethaf ti ddim yn cael mic ar sy'n hyn. O, ni yn nawr, ddo. Ie. Edrych fel anyway. Ye of little faith. Right, bydd rhaid i fi... Rhywbeth nawr. Right. Good shot, though, ond gwell os ni actually yn... Falle, fi'n bei o'r faint mor boeth mae wedi bod, so... Ie. O poethder. Ie. Be arall sy'n geiriadur? Dwi'n trio edrych am en... Pa mor... Does dim llawer o replay fa? Na. A ni ddim yn gyda tyced i go iawn, so... Reswm arall. Right, beth sydd 'da fi? Beth yn y byd ydy'r icon? Ie, mae'n... Ond nhw ddim methu gweld e, so nhw'n ni ddim trafod e. But ie. Right. Oes 'na rhywbeth ni gallu wneud sydd yn gêm... Yn dros fi'n gallu cael y thing na nôl, ni'n gallu cael bach o shuffleboard, gyda na'n good. Shufflwr. Shufflwr. Mae'n am da bach o pack off. Pack off. Pack A off. hyd yn oed gallen ni gael slido hwnna draw fan hyn a neud e Ar y bwrdd. ar y ffordd. Beth sy'n meddwl? Lli trio fe. Right, just chi riff on nawr a siarad gyda nhw. Fi gobeithio ddim yn mynd i dangos fy nghoesau gormod, ond fi angen cael... Ie, cadw hwnna am y Coesau. fans Stream unig. nesaf, ie. Fans yn unig. Y fans unig. Fans unig. Mae'n unig iawn. Drist. Ie. Ie, fans unig. Lonely fans. Mon fans. Fans yn Mon unig. Fans yn unig. Hynna Ie. probably y gair Cymraeg. Ie. Ond gall hwnna bod yn fersiwn Mon the fans. unigol, fans unig, pobl really drist ac Ie, unig. fans unig. Dyna ti. Does dim creators ar efo, just fans. Na, just fans unig. Fans unig. Fi'n drist hefyd, oce. Ie. Eisiau bod drist gyda'n gilydd, Ie, yay! fi'n drist. Fi'n cefnogi tîm rygbi Cymru. Yay, drist all round. Da iawn, pobl.